Fadigadu, Relason, Ken ki sa sta na entendimentu pô sentral, ba lumi. ta fla-s la. Gentis fla, oh, Moda nha algen brother. pergunta, algen pergunta un pergunta, ki monti algen sa pergunta, Beto? Es fla si nu. Mo, nho nu Es ba, fla si nu. nu ba ta obi múzika, ka nhos É. ben sai ku txeu filmi, ah, ka si nada. Trankilu, olha, hum, eu, li N ka sta konprende nada. No life di Beto sta adora essa música obrigado. Faz pa oh. Viva pessoal, nhos seja bem-vindo na canal e nhos mano Anilton Levi. Nhos inscreve, nhos partilha e nhos comenta. Nos tem fala de Suzana Lubrano e Beto Dias, es ki torna faze live e nes live eles responde um questão que es ta perguntado txeu. Ses relacionamento, se é amoroso ou modi, se ainda sta junto, qual é, se dja es volta Ô modi, nhos sabe resentimenti es lansa múzika Des Bes Ke Bes, es fala un poku dis tanbe des temátika Des Bes Ke Bes, pamodi ki es kanta nes ritmu ka i ses kunplisidadi na múzika. Un pergunta pa bo, bo é ses fan? Dexa na kumentáriu pa N sabe si bo é fan i si bu ta gosta di odjaba es más bes djuntu. Nhos txeka. Oh beijinhos. Mo nhos tem gana pa alguém ben sai na filme na da beijo ka ben sai kes Beijo mo ah, olha, olha, nhos, nhos tem que entender uma coisa, Beto. Olha. A nós, mi ku Beto sempre. Es, es ka ta acredita, Es ka ta acredita, es ka ta acredita. A nós não continua amigo mais grande para já que não foi, que não sempre foi. Nós é amigo, espetáculo. Es ka sta entende. E não Es ka continua te trabalha junto com aquele amor, aquele carinho, tudo, Beto. aquele respeito. Aian. E má pessoas claro, sempre ta oiá-nos ma nu sta Aian, junto. es ta assim, es Ma ka nos sta é, se. nos é Yo, friends. eu falei aquele beijo reservan. Ah, Nhos fã reserva mesmo. Ok. um lugar Ah, na não, ok, bu mas também, por acaso, coração. por acaso, e, um foi uma, uma hoje não tá, não tá falava e não tá, Yeah. não tá responde txeu pa, e não tá responde as perguntas. Mas em princípio Andréia, casar era, perfeito. era, era, era mais, era mais para, para Pa nu falaba di múzika ka simé e ya ma ma nhos kriolu é frio mo kriolu si es es kontinua ta kriolhanu tipo djuntu sima nos no nu sta djuntu na na múzika e e senpri nu ten kel connection ki nu ta konprende kunpanheru na múzika ate ki Txeu vês N podia faze duetu ku otus kantor ô otus kantora, sima Suzana tanbê pode faze, N ten serteza ma konvidadu sénpri. Má alvês bu ka ta xinti, bu ta krê xinti kuza, bu ta fai múzika é pa bu xinti. Mi N ka sta fai múzika ku ku algen pa pamodi pa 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 N pode sta na bóka di mundu, susésu, nau. N krê fai múzika pa N xinti asi dretu ku kel algen ki N sta kanta. Nes kazu li, ku Suzana. Sempri nu ten kel connection, nu ta komprende kunpanheru na musika ki talvez un olhar sufisienti ou un palavra sufisienti pa nu pa nu pa nu fazi kel letra, sima nu fazi na Des Vez Ke Vez li pensandu ma na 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 kuzas ki nu sai mo ki jenti sa pensa di nos e si ka. N ten nha fidju tanbe ki ta kanta rei di ben i ku el N ta fazi un duetu sertu pamodi N ta Mo ki se nomi? Jeffrey? Jefferson, Jeff ta kanta más ki se pai i ku txeu orgulhu, serteza N ta ben trabadja djuntu ku el pamodi el é otu nível i kel-la ta faze-m ben, klaru, nha fidju, né? Konexon perfeitu, isu mesmu, konexon perfeitu na mas muzikal i nu kontinua ku txeu ruspetu i nu ta kontinua ku txeu ruspetu pa kunpanheru, kel-la é inportanti, bu sabe. N sabe, alvês es fla ma ómi Ku mulher ka poi ka ta sabe mi ma nes kazu nhos pode sta trankil ke si no ten txeu amizadi pa kunpanheru i kele ta kontinua pamodi sima nu fla musika ta ta konektanu senpri musika senpri ta konektanu senpri n ten serteza ma ma nu ta kontinua ta faze mas musikas keli dja nu da un ponta pe di saida ku ku es musika de vez ke vez ki sai ki sai num num ritmo um kuzinha diferente para já nu sta nu sta super super contente nu sta super contente ku reason N pode fla si nu ben faze un balansu nu ta fla reason sta super positivo ma di vez en kuandu nu ta obi uns algen ta fla nah ami des vez nhos decepcionan pamodi N sta pensaba Stilu di otus múzika múzika dipos N ta fla no anos anos nu nu ka faze para já nu faze un kuzas propi pa nu pa nu Pa xoka pa distrisa nu pa fla si distrisa ok di kel é sertus kuzas diferenti ya. é un ritmu diferenti Pa nu ben pa tinha pa tinha surpresa pamodi sima N fla di el di ami acho ki dja nu fazi pa torna ripitiba mesmu ritmu ki nu fazia pa nu desdi ki tempu paradu dipos pa nu sai ku un musika si acho ki tinha ki ser asi mesmu ki nu ki nu kritikadu kel kritika tanbe ta sirvi pamodi gosi tanbe nu podi fla nu ten mas serteza ma gentis. Kriolhanu mesmu, so na kel son ki sempri sempri odjanu kual Próximo vez mais um, próximo vez nu tra um afrobeat. Ma ten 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 algen ki fla bo pa nu faze un álbum interu bo, ku es fla pa nu faze un álbum interu bo, na kel ritmu nu fla, ah, Brincadeira, afinal, interu sim, não. fla, não, kel tanbe. Odja, bu sabe kuzê ki é No way. bunitu? Bu sabe kuzê ki é bunitu? Mi ku Beto, anos nu konxe txeu múzikas, múzikas klásikus, má múzikas internasional. Nton, sénpri, asvês N ta, N ta, ta, ta surji un múzika di kes ténpu, N ta kumesa ta kanta, Nha Beto ta primu finda-l. Saturnino Brito sta li otra vez ta odja. N ta kontenti Beto, ki es sta mo. Be, Até. Beto ta finda kel Adeus. múzika i pra já el ta konxe te nómi di kes pesoas ki kanta kel múzika. Nton, é várius stilu di múzikas. Nos nu kria ku várius stilu di, stilu di múzika. Sim. I mi i Beto tanbê, nos nu ta kanta kel ki nu ta xinti. Pur izénplu, nu xinti, nes momentu nu xinti kel batida mas, mas di alegria, di dansu, ne? I nu disidi pa nu faze kela. Pamodi nu ta atxa tanbê ma, pur izénplu, bu ta ba poi un rádiu, asvês bu ta obi mésmu múzika, sénpri ta pasa kes mésmu tipu di múzikas, létra igual, gentis ta txora, txeu txoru na rádiu, a. Nton nu fla, Beto, Es es bes ke bes. Kalu! Nu sta ben traze un Kalu sta kuzinha li di nha mano, alegria, nha kuzas compas. fixi. Oia, i un kuza más mexidu, un kuza ki ta traze txeu alegria. Pamodi nu presiza alegria, i ten txeu kuzas na mundu ki sta pasa, ki ta poi gentis en baxu, tristi. Nton, si bu konsigi ten kel alegria, é nice. I kel-li ki nu ta Bom, dja dizeja nu sta nhos. lonji ta bai. Dja nu sta lonji ta bai? Dja nu sta lonji ta bai. Suzana, bu di kanal Sta bu ten ki lonji ta bai. pripara un múzika di bo, moda, Moda. moda fofo. Oh na nha sonho. Não, fofo próprio. Fofo, pamodi fofo? Fofo, fofo, mo gosta di kel música, N ta lembra modi kan. Fofo, tene pa Yeah, N ta lembra kontau. kantu ki N ta fazeba el di komesu ti txiga fin. Dipôs ki nu ba kontra ku Dabs, ki nu fla Dabs. Dabi Lo, Adalberto Lopes. Yeah, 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 yeah. Pa, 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 pa. N ta lembra na kel-li, N fla, mo música li. Sta ma gentis ta gosta. E foi. Kel música de. Ah. Você que sou eu que eu passa gosto ah. Ignora. Se Ignora. pa um dia, baby, pa bu txiga na mi ku dúvidas e mau pensamentos ka bu txiga na mi. Midjor bu fica lá na bu lugar. Ku tudo histórias que esta inventa, verdade nunca foi incluído. Oh, a mim sabe me sim. Tia sabe me si Ignora Tudo histórias inventa É mole É si que escreve É só destruição Ignora É, Endura que canta que música, você? Senti da boca com cheiro Senti, yeah Senti na boca com cheiro Já nunca mais vou cantar com cheio. Oh, ignora, ignora. É aquela- Tudo histórias inventaram. Esse que escreve é só destruição. Infeliz escreveu já. Ah, Coisas ok. influem, coisas inventação. Nunca tem satisfação, país. A missa ali, a missa ali, pa bom. Oh, I get it. Reserva um lugar. Oh, na o coração reserva um lugar. Oh, baby, reserva um lugar na meus coração. Reserva um lugar, um lugar na meu coração. Reserva um lugar, oh, baby, reserva um lugar na meu coração. Assim. Kel pessoal, kel-li foi vídeo, dja nhos sabe, nhos partilha pa mundu, nu sta djuntu, one love.